Aphrangsi neli RB Mixes Videos YouTube channel ahin pen nanglitum kadokave do-an aphan sitame pini adap keme kardom nangpachirlo, kardom. Don marli atum, pini avideo labangke ilitum kachini pon nangji akenangsot video. Athe ilitum kadokave ta non apor ahut hirjir, lamjir, tomoso heihui ketok penang an ning kehang mate kachirung abang nangdotanglo. Sitame ilitum Karbi alammet apirthe along hirjir nangkeplang cheng lapen konat an angdeng pensi nonpu-an labangso hirjir ilitum apirthe along nangdang bom nangkedolo ma labangso aputhak ilitum kachiniji aphan non angtong pen ilitum man kedo lammetpo Hangmeji Hanse sir akehai pen kethan pajirmi pon avideo le langpon iklonang. To tangte. Mate mane kaningje the, lam kaningje apichi, mate la ketok kelang, kangsai apichi kelong the pulote, la-an ta neliphan ke kechok. Lapen anpar than ta nangnelo, muthe non ilitum kachethan nangsot alam ethe theni dokok. Athe theni abang lapu helo, hirjir kopilo ma, hirjir kosonlo ma, ma kopinelo ma pu abangke ilitum kachethan abatai penang an dolo, lapen badu ta ajuda ajuda long hurlo, hirjir kopilo ma, kosonlo ma pu abangke badu ta sakit pen tokthip ilitum aphan nangthan-ik. Tane hirjir lote lason vek nangpo, lun lote lason vek nangpo. Mate lason le bonda lote, lason le bi lote hirjir manpo puke badu ta tokthip pen nangthan-ik. Bisar alam lapu helo, chipudam nangkok ke ilitum. Non bisar alam ilitum Rongkhang dochom, cheraso Rongkhang dochom Karbi atum alam kaningje. Anke ladak lapu ilitum, Nagaon kedak, Kopili, Jomuna Kopili apam along kedo atum alam kaningje arlo. Hik lason ta ha Chomang kedak kaningje arlo. Anke lapu ilitum Naka pen pu Ahom kedak kedo kaningje arlo. Kaningje ta arleng alam saiselo ilitum. Anpen kamatha ta ilitum nangselo. Pindeng sumpot ta isivetlo. Kecho kejun, jutang jubat ta isivetlo. Anta ilitum chechini, muda nanglitum asap lang pasi ko chechini, laso monit hapu asorji, laso monit pu asorji pu ilitum chechini. Thik lason thot helo hirjir la. Kaningje ke arleng alam veklo, ilitum la-an cher, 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 kaningje ke arleng alam veklo. Anta laso along ilitum arno keprek do. Anpen ajahak alamthe kapecho keprek do. Bisar alam, la Jomuna pen Kopili apam kedo atum. Langnon atum, the pharo pen kave nai sita, the pho throk tu ke latum Ahom alam doveklo. Anpen ha inglong lam sita, la Chomang Janta kedai. Kave nai theket pe pho ke Chomang alam doveklo. Thik lason thot putra puro. La Nagamese, kalite ekdom, Ahom ke, wai, ahun bo atum laso alam kaningje atum laso arno doveklo. Thik lason thotsi. Anta laso lahelo kechoklo pu ilitum pune, labang ke kechokchelo pu ilitum pune. Asitin ta choklo, ningkan suri suri pen, ningkan pharo pharo pen ilitum. Ha, ipipi akok arlo kedo pen, phat charli pin charli pin an laso alam pensi, laso alamthe pensi ilitum kachepechok kedo. Emehang kethek pen, kapariso pen, adam asar pen, so ili thot ako so chopethe tu pen mo, erong kachedam, sangkep che-en dam pen, ha aphi karhi, karhi ata laso alam verlo. Te la tang chokche, apun chokche pu un-elo, la ta apun chokche pu un-elo. Thik hirjir ta lason thotlo. Nangli aphrang la ilitum iphusar iphisar atum ason la, lori ajir inte lori ajir damdet, kopiloma Mahin te Mahin damdet, Senglong te Senglong damdet, lason lata hala ta hirjirlo. Thik lasonthot. La non akimi alamthe dingle thile nane lason nane lason laso ajir damde. Lata hirjirlo. Thik lasonthot. Mane akurusar se ketam lata hirjirlo.